Kamkezi ndugu zao. Uswali wa kiume diwani. Abu. Hey, les journalistes, s'il vous plaît, la mangale pvanu. Wangalizi watukufu wa matangazo yahe shisiwa sha Ngazidja. Rangu dahunu Ndzuwani harumwa aéroport. Ngarendao na ulindia omdjo wa mheshimiwa mdzadze mlezi wa shisiwa sha Ngazidja, Bi Gouverneur Furata Mhudin, ha udungana ne raisi wahe daula Al-Imam Othman Ghazali, mahala ikao ngwadjao hao pvamoja watsanganyihe, ili waonese ye tarehi ya Komori, ukaya inu tarehi ikao kiaswili yokaya pvadzima. Yaani Komori ipangi hao pvamoja. Mahala ikao ridjoka kiaswili, entsi yahatru idungana ha utamaduni, idungana ha dini, idungana ha mila, mahala ikao karandza renkwa dzitso ritunde ngaduhundra ukaya. Rangu wakati ikao Al-Imam Othman Ghazali harenge she, yaani, embuda haurambe, harenge shiwa sha humisa e Komori, ha maendeleo, ha maesha, ha unono, hani heze ndzia zontsi pia, ngarihisi ukaya e Komori ngendao na udja na picha djirwa djina, picha ikao wandru pia ngwendao na udjibiwa humlangali. Ina mna ikao rihisi ya ukaya mwanama Fardi, ikao nge mudiri jimla wahe la douane hunu Ndzuwani, mwengoni mweze mbinga zahe Ndzuwani, ndo honesa ukaya pvanu rizambao, wa Ndzuwani wa Komori wontsi pia watsanganyiha pvamoja, monao mudiri jimla waheze aéroport, bwana Yasser, ikao ahe sange hutrengoni ya ulindia omdjo wa raisi wahe daula na mheshimiwa Bi Gouverneur Furata Mhudin. Omuhimu ndo honesa ukaya pvanu rizambao, hena mndru hosa arenge e place yahahe, e utsaha walahiki, walindia, dja walahiki watukufu waili, wabalilia entsi yahatru. Ndo rodjiza rambe ukaya, harumwa e tarehi ya Komori, masuala ya ukaya wandru wake pvadzima yaka harumwa udziro. Yo ndo mana ikao hahosheleya, hamdru parisa ukaya ye Komori idja na picha djirwa djina, idja na mwango mdrwa djina. Randzo ikati ikao Al-Imam Othman Ghazali haonesa ukaya e Komori inu sawa na daho, na daho ikao ngilo na mbaba litso na mdzadze, bahati ye yindji, daho ilo loka lidjupvwa ngayo, ha ukaya mdzadze ndo upango, mbaba handilisha, mdzadze handilisha. Yo ndo mana ikao haonesa ukaya nge ladhimu e Komori ikane madhwamana ikao ngwadjo ufanyisa mendo ya pvondze harumwa entsi yahatru, hata uwa mheshimiwa Bibi Gouverneur Furata Mhudin, yake ndo mdzadze wa she isiwa sha Ngazidja, kamwe na ade ikao ndo she isiwa shihuu harumwa entsi yahatru. Neka namba kada Ngazidja, ndo she isiwa shihuu sha entsi yahatru, ndo honesa ya ukaya yapvo, rikubali uka Ngazidja isho ndo isiwa mdzadze. Yapvo she isiwa mdzadze, shahundra mdzadze, nde mana leo rahisi ya uka e Komori ngendao na ubuwa miwango mindji ikao ye dunia kamili ngendao ya uferesha e Komori, ye Komori pvamwedja na Imam Othman Ghazali na mtukufu mheshimiwa Bi Gouverneur Furata Mhudin, waitria harumwa e mabaraza yontsi ya kidunia ikao ngazilindanyisao sawa neze dunia zontsi, hau rambe ze ntsi zontsi. Ngamuhisiyo ya ukaya ubumoja wandru hawatawa uredjei. Ulo aminifu ikao wandru hawutawa uredjei. Yala mahaba ikao wandru havundishiha yaredjei. Zinu pia, ze juhudi za twandziani na Al-Imam Othman Ghazali, ikao hende na urenga mvuli, ikao mvuli unu udja utowa nyora, udja utowa shida, ikao itsongeza leo ye Komori ngepvepveyao, na ndapvo ikao idjana mheshimiwa Bibi Gouverneur Furata Mhudin, yadje yakaye ndo mbinga, yakaye wadjau ndo shiwe sha uhimisa ye Ngazidja. Ikao leo e Ngazidja ha utsanganyiha ne zisiwa wananya, Ndzuwani, Mwali, Maudu rambao nde Maore, yihisi ya ukaya, ngarihisiyo ya ukaya, ngaridjo uhisi ya ukaya, ye maesha ngayadjo henda na uka mema, hakaya sa ngarihisiyo daraja, ngarihisiyo ye mivuli, ngarihisiyo wadjau ye mivuhuri, ya uka e Komori yisa ngendjiyao harumwa e miwango yontsi pia ya kidunia ya maendeleo. Enga yapvo, rangu dahunu Ndzuwani, ngaridjihundrao ukaya ye ndrege ya baliya owatukufu wahe ntsi yahatru, wesa wawaswili, harumwa dakika ntsashi, ngaridjo henda na wakurubia, ili riombe dua, ha ukaya unu mdjo ulona taratibu mbili, hau rambe ulona janibu mbili. Omdjo wa handani, Al-Imam Uthman Ghazali ikao ramba ndro, uwo ndo imamu yatrende ntsi yahatru, haka hudja, ha uka ramba ndro, Azali Assoumani habadilisha ila mendo yaka harumwa entsi yahatru, yatsuka ulolana ne ntsi yahatru. Haonesa ukaya ngeladhimuo, holo haramba ngarisi harumwa si Maislamu, si wa Komoro, si wa Ngazidja, si wa Ndzuwani, si wa Mwali, ristehi ila mendo yahatru, ila taratibu za shikomori, ha ukaya ramba ukaya si wandru wadzima, yo ndo mana ikao baanda hapveha mhono wa yidi harumwa she isiwa mdzadze sha Ngazidja, usoni mwa utukufu wa mdzadze mlezi mheshimiwa Son Excellence Madame la Gouverneure, ikao ngarimdjuao juhudi zahahe, ngudjo leo wadjau tsena yapvehe omhono wa yidi harumwa lesiwa mwananyasi la Ndzuwani, ikao ngaridjuwao ya ukaya Rais Al-Imam Uthman Ghazali kadjaheya na tafauti ya uangalia e mwana Mkomori, wana Komori wontsi pia, holiho ye mbaba, holiho ye mlezi, holiho ye imam, hatrendeya owandru pia, haangalia ze safi he namna zahima, hakwandisa eswala, yo ndo mana ikao usiku wa leo, wanu wahisiyo uka Ikomori ngendao na undjia harumwa emabazanza, ikao ngendao na honesa ukaya oulimengu ngu pvadzima. Engaya, warabushirao omdjo mwema harumwa entsi, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ikao ndo wadjao watekeleze emihono ya yidi, emihono ya furaha, emihono ya amani, emihono ya mahaba, usoni mwa wananyasi watukufu wahe lesiwa djitukufu la Ndzuwani. Wami ikao ngamonao ujumbe pvanda mwana rangu le jeshi, gendarmerie, police, madouanier, manotable, maalim, waswili zidaraja ndziro ndziro ndziro, ikao tsi hwamba nde manotable wahuu, emamera, owa sirikali za juu, owa sirikali za mbwani, ikao ujumbe pvanda mwana, ikao wende na ubaliwa na mheshimiwa mdzadze mlezi, Bi Farata Mhudin, hapvutrendelwa ni Madame Faida, wosa wawaswili harumwa she isiwa sha Ndzuwani rangu usiku wa djana, ikao ndo ridjihundrao hunu, ili hudja riwalahiki, ngamonao le jeshi, hapvudjipanga wadje walahiki mtukufu Uthman Ghazali na Bibi Farwata gouverneur, mdzadze mlezi mheshimiwa she isiwa sha Ngazidja. Ngasi mubasharatan, rangu harumwa ya aéroport ya hunu Ndzuwani, ili rilahiki omdjo wa rais wahe daula. Son Excellence, notre député Abou Achraf, mudiri jimla mzamani wa hifadhwi ya ndani. Ngale avion. Kaifanye présentation ya ma Alors que Waangalizi watukufu wa she isiwa sha Ngazidja, mwangaliyao ye mbawa wa matrangazo itrangazao hayina djiriyo harumwa e Ngazidja. Ngaridjihundrao rangu la hunu Ndzuwani, rangu lo usiku wa djana, haukaya raisi wahe daula mtukufu mheshimiwa Alimamu Othman Ghazali haudungana na mheshimiwa mdzadze wa irumbi, mdzadze mlezi wahe she isiwa shihuu sha Ngazidja, Madame Sitti Farouata Mhoudine, ngwadjao harumwa she isiwa mwananyao sha Ndzuwani, ili hudja harumwa mabushiriyano ya khairi ya upveha omuhono wa idi harumwa she isiwa mwananyao sha Ndzuwani. Wadzadze wa baramfu la dhatu, rakuda hunu Ndzuwani, ngamdungao wadzadze, wandru washe watukufu wahe lesiwa la Ndzuwani. Omonao namna ikao wandru ngwadjipangao na udjilekebesha ho muhimo Muhimu wake mastehi ili wandru wadje walahiki raisi wahe daula, Al-Imamu Uthman Ghazali, ikao ramba ndro, hesa hawaswili harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ili hudja warenge funvu harumwa emihono ya mabushiriano mwaha mwema wa kiislamu, Eid al-Mubarak. Djina mna ikao barnamaj namba cérémonie mbali na mbali kadjoka hwendelea usiku wa leo. Cérémonie pvanda mwanyi tukufu usoni mwe raisi wahe daula na mheshimiwa mdzadze mlezi, mdzadze wa irumbi wahe Komori, haukaya ramba ndro e Ngazidja woyi ndo isiwa mdzadze. Enga yapvo karandza rangalia, randzo keti ikao Azali Assoumani uliyo imam, baanda ahimisa ze swafi, ikao ze swafi zo nne, haukaya, ngadjo timia e ya nne, nde swafi ya handani ikao itrendwa ne Ngazidja, e swafi ya pvili nde Ndzuwani, e swafi ya raru nde ya Mwali. Raha idja swaliza, yamba Allahu Akbaru, sha hatrende hangalia ze swafi, e swafi zihimi ndro, e swafi zinyongoha. Ahundru ukaya ze swafi zinyongoha, ukaya e swafi ya Mwali ngedjihundrao na mtukufu Mohamed Fazul. E swafi ya pvili ikao ihimisiwa ni Anis Shamsuddin, mtukufu wahe she isiwa sha Ndzuwani. Hendo angalia e swafi ya handa ihundru ukaya isifu, ihimi, isisimizi, inyongoha, ikao fuzi ha fuzi, shaya ha shaya, mahala ikao haonesa ukaya yapvo idjo wakati yasi uswali. Hauka wandru wahimi ndro. Nanda apvo ikao e swafi ya handani ihimisiwa ni mtukufu mdzadze wa irumbi, mdzadze mlezi, mdrumshe wa sheo, ikao ngaridjo ukaya rangu imamu, waswele mahatwibu, waswele mafundi, wo kwadjo himisa ze ibada zahao ha undro, eka emdrumshe kadja wahimisiza ze ndrongoo izo. Hauka mdrumshe ndo tulizo, ramba inu sakan, ani mdrumshe ndo tulizo eroho, itsongeze lewe hatwibu ndo ya hutubu, yake makini, ya ukaya, ngondo ya hutubiliye Maislam, pvatsina ukaya hata waye ndziya, pvatsina ukaya hadiwaza, hauka ngamdjo ukaya, eka ramba utulivu, ramba sakan, yapvo mdrumshe, harendeha ukaya, indo kaukaba, ikao ye mwanadamu, ilazimu yamiliye. Inga apvo holiho ngasina kaukaba, harumwa Ngazidja. Nale horilo na Bibi Farwata, gouverneur, mheshimiwa, mdzadze mlezi, mdzadze wa irumbi, Al-Imam Othman Ghazali haonesa ukaya apvo, ze ibada zihimi ndro, hauka apvo Ikomori ihimi ndro, hauka walazimu wahimise Komori, wesa wahimi, nanda apvo ikao she isiwa mdzadze, leo ndo handani na mwe tarehi ya Komori, she isiwa mdzadze, shahundra mdzadze, ikao nde udjo baliliye ya maendeleo, yehe ya mahaba, isibra, ne fahamwe, na uhimisa e mwana Mngazidja, hauka eka Ngazidja ihimi, hauka inde swafi ya handani, yapvo, e imam, ye udjo utrende haswaliza. Sha eka e swafi ya handani kedja timu, kedja hima ndro, yapvo imam kadjo utrendeza, yaswaliza, yo ndo mana ikao baanda haonesa ukaya, hatsauwa mdzadze wa irumbi, hatsauwa mdzadze wa mahaba, hatsauwa mdrumshe, hatsauwa mwanamshe wahahe, hatsauwa mwana Mkomori, ikao ngaridjo ukaya harumwa tarehi, kereri za mbapvi, ndo ukaya pvanu mheshimiwa Bibi Gouverneur Fatah Mhudin, woyi mdru ikao hapvuha ha nasaba. Haukaya woyi mdjuhu wa mfaume, mdjo tsena ukati ukaya mdjuhu wa mfaume, sha ri tsena udjuhu tsena ya wafaume, ikao hadungu malezi, hadungu mwendo, hadungu ilmu, dini, hadungu utamaduni, hadungu mila, halele, halelwa, haonesa ukaya ngeladhimu o Wakomori wadjuwe pva walele walelwa. Iho ndo hekao baanda wakati ikao Azali Assoumani hamtsauwa, basi Owangazidja wafurahi, wahisi ya ukaya leo wahundru emndru ya ladhimu yabaliliye ye Komori. Yo ndo mana ikao leo Wakomori ngo makini, Owangazidja ngo makini, ngo furahani, ha ukaya wahundru emndru ya ladhimu, Madame Faida, ikao nde yabaliya ujumbe, harumwa délégation, yatolwa ni mheshimiwa Bi Gouverneur Farata Mhudin, hesa hawaswili harumwa lesiwa la Ndzuwani, rangu lo usiku wa djana, ha ubali ya ujumbe ikao hanikiwao ni mtukufu mheshimiwa gouverneur Fatah Mhudini, ili yadje harumwa usiku unu. Ngarona wadjau directeur, mhuu watru, mze wahatru, Sarkozy. Hesa ngudjihundro hunu, haukaya ngamdjo ukaya wende mbaba ulozo usiku wa leo. Haukaya wendo nde ulio uso wahe raisi wahe daula harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ikao baanda ya lozao, sha ngamwono uka hadjipanga haundro, hahimi yaonese, hahimi yatartibishe, na yenge tayari ya. Société Comorienne des Ports. Et voilà, et DG wa SCP ikao de Société des Comores des Ports. Hehe, nge mongoni mwa wandru ikao ngwaendao no panga eshuhuli inu, ndo mlahiki eraisi wahe daula. Eka yao ngamdjo ukaya leo ndo rihiso ke Komori, ihundru wandru ikao ngwaibaliyao, ngwaifikiriyao, eka yapvo, ngaromba Mwenyezi Mungu kwa jitihadi ikao zitwandzani makati yanu, zishinde ziwaswili. ACP, amonao, ikao wahimi, wandru wendao na uvirilia emajumba yontsi pia yapangao ze port, ngwalahikio mdjo mwema, Al-Imam Othman Ghazali, harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Mudiri jimla wa djahu wahe Onicor, Mirwad, hesa ngudjihundro pvanu pvahe. Ngarutsaha swamaha haukaya ndapvaha ye avion, yala trompeha, ye avion ya bali raisi wahe daula. Nana mtukufu gouverneur, mheshimiwa washe isiwa sha Ngazidja, ndapvaha indjiyao, walakin eri walona handani ndo ikao ibali ya zekoli. Ingapvo endege isa itriya she hitswa, ngarilindiyao omsiho wa watukufu wahatru. Ndo Mwenyezi Mungu ka waswili ndro, wadja ndro, wadjo kauha ndro. Djina mnika wa Mwenyezi Mungu, edjo kovira Ndzuwani zipvire ndro, hauka mdjo ukaya shinde she isiwa sha tarehi shahe Ekomori, yapvo tsi mashangaza, eka leo raisi wahe daula ngudjo yadjane mhono wa bushiriano, wa mahaba, wa mdungano, wa nyandzo, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, harumwa indrambao ndo mhono wa idi. Enga yapvo, ngasi mubasharatan, rangu ndahunu aéroport ya Wani, ikao ndo rilahikiyo raisi wahe daula na mdzadze mlezi washe isiwa sha Ngazidja. Hautimizi, rimwonesa ukaya, pvala ramba ndro ukaya mheshimiwa gouverneur Farwata Mhudini washe isiwa sha Ngazidja halawa harumwa nkuliho ikao raha karina udjuwa humtafautisha na oradjina, hauka eka randza ridunge uaswili wahahe, yapvo Ngazidja leo iredjei owenyiyo. Hauka Ngazidja ini pango yendesiwa ni wafaume, Mfaume Said Ali no wananya. Leo Ngazidja nditsina iredjei wadjuhu wa wafaume. Ile mana leo rihisi uka Ngazidja ngiyo na amani, Ngazidja ngiyo na mwangalio mwema, Ngazidja ngiyo na maesha mema, nengedjo uka na maesha mema, Ngazidja ngendao ndro, hauka ihundru waladhimu yendese. Yapvo, yo tsi mashangaza. Eka leo, Mhudini, Titi Farwata, ha mahaba, ha imani, ngwendo na ulela uwangazidja, harumwa zila kuliho zaka uladhimu zilelewe Ngazidja, na ndo malelo ya mahaba. Wawaswili, wakati la unu uwo, harumwa e aéroport, mtukufu, mheshimiwa Al-Imam Othman Ghazali, na mtukufu mheshimiwa gouverneur Farwata Mhudini. Enga yapvo, ndo mwonesani ya ukaya leo usiku mashuhuri, leo usiku muhimu, harumwa lesiwa la Ndzuwani, harumwa owakomori kamili, harumwa idunia kamili, na ndo mlahikiwa, ndo mdjo wahe raisi wahe daula, haudungana ne mdzadze mlezi wahe lesiwa la Ngazidja, le gouverneur Fuad Ahmedine, ili wadje walahiki e raisi wahe daula. Haudunga Air Comores, haudunga Air Comores, ngeno sao ka kweli Azali Assoumani, kweli Bi Fuad Ahmedine, wanu wandru wayo mawatwaniya, haukaya wadungu Air Comores, ili wadje waonese ukaya inde avion ya Comores, nge lazimu wandru waidunge. Yapvo, inde yaonesao, ukanambia ukaya yentsi, isa ihundru wala kauladhimu, wakeniyo, hauka leo, madjanazi, unosiwa, ho nazini, enga yapvo. On s'en fout, voilà. Non, non, on s'en fout. Ah, non, non. On s'en fout de ce. Non, c'est pas. Mikaishia, mikaishia, mikaishia. Wesa waswili harumwa lesiwa la Ndzuwani, Mheshimiwa Al-Imamu Othman Ghazali, haudungana na mtukufu Mheshimiwa Bi Farwata, gouverneur wa lesiwa la Ngazidja. Wakati nda unu wo, hanamna ikao ngaridungana mubasharatan. Baanda omwaswili wahe ndege ya Air Comores, ikao ibaliya le gouverneur Farwata Mhudini, ha mpvunguzo wa ze lera za saa 6:30, ikao zipvunguza. Ndo honesa ukaya baanda djo waswili, ngaridjo dungiya ze barnamaji ikao wazipanga. E gouverneur, mwana meka msidungao, Farwata Mhudini, haudungana ne raisi wahe daula, Al-Imamu Othman Ghazali, wesa wawaswili harumwa lesiwa la Ndzuwani, pvanu rizambao wadjo henda urenga ze daraja na ntosa za salamu usoni mwa le jeshi la amani la Komori. Ridjuwao ze ntosa, ridjuwao ze nkauliho zahao, ridjuwao ze swifa zahao. Hasa hawaswili harumwa lesiwa ha amani, hawaswili ha undro e raisi wahe daula, hama namna ikao ngamdungao mubasharatan, Mheshimiwa le gouverneur Farwata Mhudini. Gouverneur wa Ngazidja Bi Farwata Mhudini. Haisa hawaswili. Msinyame, msinyame, msinyame. Msinyame, msinyame, msinyame. Wabushuriya mdjo mwema wa amani harumwa Ndzuwani. Obe Mwenyezi Mungu, omparano unu, ounanya unu, owandzani, omdungano unu, ukena kheri harumwa ntsi yahatru. Hauka nde mavuna ikao yakatsoha rangu hale no watrende. Ye mavuna yanu yahundriha wakati ikao Mheshimiwa Al-Imam Uthman Ghazali harenge ezama ubaliliya entsi yahatru. Mheshimiwa Gouverneur wa lesiwa la Ngazidja, mdzadze mlezi. Kusha, Ndzuwani, pvaendrenge yomba Wandzuwani wampvenzelea Al-Imam Azali Assoumani adje harumwa ishisiwa sha Ndzuwani wadje wadjibu message ile amba itolwa ko Farantsa, ko Farantsa, wampvenzelea Al-Imam Azali Assoumani adje ko Ndzuwani wadje welehe message fort, message fort, wanyisa wa mari. Marangulo ari opposition, wadje wapveleshe message fort, wanyisa. Wandzuwani wa pamoja na Al-Imam Azali Assoumani, Wandzuwani wa pamoja na siasa ya Al-Imam Azali Assoumani. Serikali yahe na Wandzuwani wa tayari, wa tayari kuunga sharia, sharia mbele. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Excellence, bienvenue. Excellence. Bonne arrivée. Bonne arrivée. Baada ya henda na usalimu le tengwe panda mwana ikao lende na waswili harumwa aéroport ya shisiwa sha Ndzuwani. Mtukufu bi gouverneur wa shisiwa sha Ngazidja, Farwata Mhudini, udjihundru ya ukaya ngwendo na uredjei harumwa ula mwendo ikao Gouverneur wa shisiwa sha Ngazidja, bi Farwata. Madame, madame. Chef. Pvanu zambao hawaswili ndro, harengwa ndro mheshimiwa le gouverneur wa shisiwa Ngazidja, ikao ramba ndro. Wakati nda unu baada sa hawaswili, djuhenda na mdji hama le gari ikao ndo ka hwenda harumwa ze hafla ikao zipangwa. Bon, bah, merci. Ah, tu m'as bien fait. Utimizi ula mdjo harumwa lesiwa la Ndzuwani. Wakati unu uwo, Wesene ukaya wawaswili ndro, wanu zambao ngwadjipangishao ili uroha, honde mahala ikao ndo wahantsiziwa ili wapvitse usiku wahao harumwa lesiwa la Ndzuwani.